Авиаци генерал-майорӗ, икӗ хут Совет Союзӗн Геройӗ Андриян Николаев летчик-космонавт ҫуралнӑранпа 88 ҫул ҫитрӗ. Мухтавлӑ ентешӗмӗре сума суса паян республикӑра чылай ӗҫ-пуҫ пулса иртрӗ. Шуршӑлти асӑнупа чыслава Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та хутшӑнчӗ. Андриян Николаев тӗнчери виҫҫӗмӗш космонавт. 1962 ҫулта уҫлӑха хӑпарса вӑл пӗтӗм чӑваш халӑхӗн ятне ҫӳле ҫӗкленӗ. Тепӗр сакӑр ҫултан иккӗмӗш хут космоса парӑнтарнӑ. Унта 18 талӑк пулнӑ. Ку ҫав вӑхӑтра пысӑк ҫитӗнӳ шутланнӑ. Андриян Николаев чӑваш халӑхӗшӗн ҫутӑ ҫӑлтӑр вырӑнӗнче. Тӗнче уҫлӑхне икӗ хут кайса килнипе ҫеҫ мар, мӗн ҫут тӗнчерен уйрӑлса кайиччен Чӑваш Республикин хисеплӗ гражданинӗ тӑван ҫӗрӗпе яланах тачӑ ҫыхӑнура пулнӑ. Ҫак кун инҫетри хаклӑ хӑнасем, ял халӑхӗ тата шкул ачисем Андриян Григорьевич ятне манманнине кӑтартрӗҫ. Вӑл питӗ ӗҫчен пулнӑ, питӗ таса чунпа темӗнле ӗҫе тытсассӑн та вӗҫне ҫитернӗ. Ҫавна май космоса вӗҫсе кайсассӑн 1962 ҫулта вӑл пирӗн Чӑваш Республикине, чӑваш халӑхне пӗтӗм тӗнче шайӗнче чапа кӑларнӑ. Мӗншӗн тесессӗн эпир пӗчӗк республика, пире ытлашши пӗлсе кайман. Вот вӑл космоса кайнӑ хыҫҫӑн, Андрей Егорович космоса кайса кайнӑ хыҫҫӑн пирӗн чӑваш халӑхне пӗтӗм тӗнче пӗлнӗ. Эпир унӑн ятне яланах асра тытса чӗре кунӗнче асӑнса пурӑнатпӑр. Вӑл яланах чӗрӗ пирӗн чӑваш халӑх халӑхӗнче. Шуршӑлта пуҫтарӑннӑ ҫынсем Андриян Николаев ҫуралса ӳснӗ ҫуртра пулса курчӗҫ, унти музейпе паллашрӗҫ. Кайран вара кӗлӗ тумалли ҫуртра кӗрсе космонавт вил тӑприйӗ ҫинче ҫурта ҫутрӗҫ, пӗр минут шӑп тӑчӗҫ. Ҫамрӑк ӑрӑва ун ятне ҫӳллӗ шайра тытма хушрӗҫ. Эпир те Андриян Григорьевич пекех пӗр чӗлхепе калаҫатпӑр, чӑваш чӗлхипе. Ҫавӑнпа та эпӗ мухтанатӑп хам чӑваш пулнипе, шутлатӑп эсир те ҫавӑн пекех пуль тесе. Ҫавӑнпа та иртнӗ тапхӑрта тӗттӗм кӗтессенче, ялсенче ҫуралнӑ ҫамрӑксем Андриян Григорьевич ҫакӑн пек паттӑр ҫитӗнӳ тунӑ хыҫҫӑн хӑйсене те урӑхла туйма пуҫланӑ. Уҫлӑха парӑнтарса таврӑннӑ хыҫҫӑн виҫҫӗмӗш космонавт пулӑ тытма кӑмӑлланӑ. Паян Андриян Николаев рецепчӗпе пӗҫернӗ пулӑ шӳрпие кашниех тутанса пӑхма пултарчӗ. Андриян Шуршӑла килсен Ҫавал ҫинче, Атӑл ҫинче пулӑ тытма юратнӑ. Ҫавӑнтах ухха пӗҫерсе ҫинӗ вӗсем. Эпир ҫав йӑлапа Андриян уххи тесе хатӗрлерӗмӗр. Андриян Николаевӑн мухтавлӑ ӗҫӗ-хӗлӗ нихӑҫан та манӑҫмӗ. Ӑна малалла тӑсакансем ӳссех пырӗҫ. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Дмитрий Ковалев, Андрей Спиридонов.